So yan, welcome to my video, mga lods. Samahan niyo ako at explore po natin itong Sanisi Falls ng Jipapad. Ayan, mga lods, makikita po natin ang kanilang falls na napakaganda. Tingnan po natin yung mga kasulok-sulukan nitong kanilang paliguan, mga lods. Ayan, ha. Ito po ay isang falls ng Jipapad, Eastern Samar. Ayan. Kon may-ada ka tinuod nga gugma, kay ano man nga humaya ka, tigda ka la ha akon nawara, nagbiling ka hin iba. Gugma mo daw sugad hin bura, ngan tigdan la nga napara. Purhi gud man an pagbasol ngan diri nag-uuna. Siring ko tinuod nga tanan, mga saad nga im ginbul-iwan. Ako la an sulod it im dughan, pero buwaon ka ngay-an. Yana nagbasol gud ako, kon kay ano daw la nga ikaw pa an babayi nga ginhalaran han lus-ay ko nga gugma. Di mo ngay-an kaya tumanon an imo mga saad. Problema ngan konsumisyon pa an imo iginhatag. Iginhalad ko gugma nga waray katapusan. Lugod nagbag-o ka, ngan imo ako ginbalyuan. Di mo ngay-an kaya tumanon an imo mga saad. Problema ngan konsumisyon pa an imo iginhatag. Iginhalad ko gugma nga waray katapusan. Lugod nagbag-o ka, ngan imo ako ginbalyuan. Siring ko tinuod nga tanan, mga saad nga im ginbul-iwan. Ako la an sulod it im dughan, pero buwaon ka ngay-an. Salit yana nagbasol gud ako, kon kay ano daw la nga ikaw pa an babayi nga ginhalaran han lus-ay ko nga gugma. Di mo ngay-an kaya tumanon an imo mga saad. Problema ngan konsumisyon pa an imo iginhatag. Iginhalad ko gugma nga waray katapusan. Lugod nagbag-o ka, ngan imo ako ginbalyuan. Di mo ngay-an kaya tumanon an imo mga saad. Problema ngan konsumisyon pa an imo iginhatag. Iginhalad ko gugma nga waray katapusan. Lugod nagbag-o ka, ngan imo ako ginbalyuan. Di mo ngay-an kaya tumanon an imo mga saad. Problema ngan konsumisyon pa an imo iginhatag. Iginhalad ko gugma nga waray katapusan. Lugod nagbag-o ka, ngan imo ako ginbalyuan. Iginhalad ko gugma nga waray katapusan. Lugod nagbag-o ka, ngan imo ako ginbalyuan.